Travel tu ado AC mah, cogok kapalo ang tu banyak AC tu mah. Ilang kapalo den tak buso nyo sabarang. Mano ni ilang kapalo ang tu sabarang aja. Ah, yo takuik lo angok abih. Iyo. Paguno jo ndak taruya. Alhamdulillah. Astagfirullah. Iko rumah wak, Din. Woi, woi, eboh, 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 eboh dari tadi, eboh dari tadi, eboh dari tadi, eboh, eboh. Tompanglah ambo ciek jaleh, ambo ndak ado oto doh mah. Dari Amerika bajalan kaki kamari. Jaleh. Makan ambo, naiak capek. Manyusahannyo. Ndak bisa doh kan? Buka pintu gua. Kama se amuah-amuah. Kama se. Jarang kalua, botol tu. Ang dipecat, pecat ang. Dah. Udah semuanya. Bapak yo. Tahan ado urang ko. Wak sakampuang. Iyo, tahu sakampuang. Tapi kalau di rumah ko bapak, ko udah-udah. Ibuk nak di rumah doh, pai jo Cece. Miko pulang kampuang. Wak duo rumahnyo. Deh, ndak lo ado tangkai pamacik e doh. Kok tahu tangkai ko rancak di Amerika. Kok di Amerika, oto ambo salapan. Ah, truk se sado e tu, baduo panumpang e nyo. Kalau pulang jo pesawat, ndak lo nyo antaan sampai ka janjang. Ndak do tagak pulang kampuang. Lah lamo ah. Mulai tahun sangah, ndak mau pulang, wak. Baa ka pulang? Nio pulang kampuang, tu ibu mintak pulang lo. Pado baseserak bantuak tu, rancak di siko se lai. Kama namo pulang-pulang kampuang se. Kok nio pulang, hampia ado nagiah ongkoh. Mano? Beko ado nagiah nak pulang tu. Wang tantu tu nak kang, utang kepiang se mah. Kuari lah galok lo ah. Oh, indak. THR ndak turun, pulang kampuang ndak do. THR. Sakali pulang kampuang ndak jo doh. Awak baru pulang jo rancak, sanang ati amak awak caliak. Ko ndak do doh. Jo tarapel jo lah pulang, lah pulang jo. Samo jo nyo, yang penting tibo di kampuang jo mah. Awak taragak bawa AC tu lo di oto, Pak. Travel tu ado AC mah, cogok kapalo ang tu banyak AC tu mah. Ilang kapalo den tak buso nyo sabarang. Mano ni ilang kapalo ang tu sabarang aja. Ah, yo takuik lo angok abih. Iyo. Paguno jo ndak taruya. Takai ko yo ndak pulang-pulang amuah lai. Di Amerika apo se nan disabuik, dapek. Apo se nan dikecekan, ado. Pak, jan mampupek tu, Pak, nak badoso, Pak. Beko 08 baliak ko. Kecek ibuk. Cek ibuk, cek ibuk, tama di ibuk nampak di ibuk beko. Benok kopi je, Pak. Ha. Koto sia lo ko ah. Jadi taragak pulang kampuang. Iyo. Pulang lah, Pak. Pulang. Pulang ni lah. Bukan ado doh. Sabana taragak pulang kampuang, cuman baa magak ni. Tah caro payah aja. Koto sia ko lah, weh. Parasaan ambo ndak ado ambo maninggaan oto waktu ka pai ka Amerika dulu. Kok tibo-tibo ado se oto? Kok iyo heran dan maraguan ambo jadi. Heh. Alhamdulillah. Astagfirullah. Open the house. Open the. Manga masuak ka rumah siko? Jan iko rumah ambo. Eh, jan ngaku-ngaku, iko rumah ambo ko. Manga masuak kalua? Barang aja. Iko kursi lua ko diduduak lah. Kursi lu. Sia nan ngecek ko kursi dalam ko. Dek mah kalau di lua, di lua tak, eh. Lamak-lamak tu bagegang urang di rumah urang. Barang. Kuciak. Bajangguik tapi indak batarati. Masuak ka rumah tanpa sepengetahuan urang punyo. Eh, jan mangaku-ngaku, iko rumah ko nak ambo bali. Jan mangecek tu lai. Di bilo eh boliang? Bilo ka baliak? Bilo ka baliak? Sia mangecek boliang? Sembarang aja. Mado boliang. Sembarang aja. Pak, iyo boliang, Pak. Bia aja lah, ambiak aja. Kini kalua dari rumah. Iko rumah wak den, rumah wak den, rumah wak den pokok eh. Muat kecian barang wak bali. Tigo tuih. Bara kali ansua? Tigo kali ansua. Tuh. Indak pernah ambo manjua yang rumah iko. Lah, iko rumah ambo. Kini kalua dari rumah. Iko rumah wak den. Woi, woi, eboh, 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 eboh dari tadi, eboh dari tadi, eboh dari tadi, eboh, eboh. Nak tantu jo umua. Mak bara umua? 50. Pak, bara umua, Pak? 40. 40 umua bawa waden-waden ka waden. Iyo nan emosi, balo. Iko rumah mah. Duduak lu baliak. Bawa batanang. Bawa batanang. Kini ka bitu doh. Ha. Ka kantua pulisi awak. Ha. Baa supayo capek salasai iko batu bana iko rumah waden. Babi. Pak. Kantua pulisi. Telepon pacar manjua rumah tu. Lah, kito kantua pulisi. Ayo. Babi, kantua pulisi awak. Ima ka salasai. Iyo, capek lah. Eboh, eboh, payah lagi cari lah. Ya Allah. Ado sampai ka pangadilan tinggi yang buah dan Muhammad, eh. Dan dulu yang tahu. Awak. Jangan lupa kalah. Jadi, ambo ka ma sudah, eh? Kalah ni ka jadi ambo ikuti. Tapi, wah, ayo. Dan pasti iko jalan rumah ambo. Tompang lah ambo ciek jaleh, ambo ndak ado oto doh mah. Dari Amerika bajalan kaki kamari. Iyo leh. Makan ambo, naiak capek. Manusah aja. Ndak bisa doh kan? Buka pintu gua. Nah. Kama se ambo. Kama se. Jan kalua, bokto tu. Pa, tapi ka kantua pulisi. Manga tu, manga-manga lo nangih. Bamodal indak, basangketa lo jo umah. Manumpang lo tu. Ma bisa dari Amerika ambo tu kamari. Bukan bisa ajo, kalau ado niaik bisa. Kalau ado niaik bisa. Jo pesawat tak bisa ambo oto kamari doh. Ah, lapan oto ambo Amerika. Lapan, lapan. Kan ado nampak bukti yo doh. Pecat, pecat. Ah, capek lah, kamari lah. Jadi, yo, jadi. Lapor, lapor, lapor lah kamari. Yo, lapor lah. Kan sudah dia lapor, laporan. Tapi kan lapor ka polisi, lapor lah. Oi, oi, jan heboh, jan heboh, jan heboh. Masuak, masuak, masuak. Lah. Ah, apa? Apa? Manga? Apa? Manga? Ado, Pak, Pak, ado masalah, kecek, Pak. Nyo ni malaporan, laporan, kecek lah ka Pak. Kecek lah, kecek lah. Awak nak mangecekan, tapi siko banyak, kamari tadi. Ka malapor. Iyo, nyo ka malapor. Aja, manga ribuik-ribuik. Iyo, cik-cik nyo ka malapor, bukan awak doh. Nyo ka malapor. Dari rumah kan sinan ka malapor tadi lah. Dia ribuik-ribuik jo lah. Tangan, Pak, tangan, Pak. Ah. Tapi ka malapor. Ah. Ka malapor. Lapan, lapan oto ambo di Amerika, lapan. Iyo, jangan ribuik. Jangan ribuik. Ah, tu, ah. Inyo mah masasan, Pak. Ah. Malapor, malapor. Ado tibo kamari, heboh aja. Aku ado tibo, tampek Apak, ah. Kecek lah, kecek lah. Ma ado siko, Mak? Masuak manompang oto sabanta se nyo, pai ka siko. Ah, ndak yo, ndak anu yo. Salapan di Amerika oto ambo, salapan ko. Kan ndak ado nampak ado bukti, eh. Ma nan lapan tu, ndak ado tu kan? Mangecek je lah. Ha, boleh. Mak, Pak. Alah bisa, alah bisa tanang. Lah bisa tanang. Iyo, Pak. Ah, masalah, eh. Oto lapan kecek, Pak. Tu manumpang lo jawab. Di Amerika, Pak. Di Amerika oto Amerika, lapan. Amerika. Lapan di Amerika. Tu balantak oto ndak? Oto awak ko di salapan di Amerika, tu awak pulang ka Padang, ndak ado oto, numpang di otonyo, berang-berang, eh, Pak. Ha. Awak kan tadi batangka, manga manumpang di oto awak? Itu kan rumah ambo batapati. Nah, rumah ambo batapati. Nah, nah, lo, lah. Yo, Pak. Kan lah tibo di kantua polisi ko, ah. Jan batangka je, tapi kan manyalasaian masalah. Ka malapor kan? Iyo, Pak. Ah, masalah apo? Carito lah masalah, eh. Carito lah tu, ah. Ah, masalah, eh. Itu ciek lah. Eh, kan siko nan bebo ka sinan tadi kan? Ha, kecek lah ka Pak tu. Awak. Tu ambo ngecek, ah. Tu yo. Cek lah ka Pak tu. Pak, lapor, Pak. Ah, masalah, eh. Di Amerika tu kan lapan oto awak, Pak. Indak oto doh, Mak. Umah, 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 Mak, umah. Eh, umah. Kok ado nan manyasian ko, oto ambo lapan di Amerika, taunyo tu. Tapi urang manampak urang di siko indak ado. Ha, iko masalah apo? Oto apo kini ko? Ah, masalah, ah, masalah apo? Oto awak kan di Amerika salapan, Pak. Jadi, pulang ka Padang manumpang awak jo oto inyo, bangih-bangih, Pak. Pak, umah, umah, ndak oto batangka tadi, rumah gara-gara umah. Rumah ambo kan lah ampek, lah dijua dek anggota ambo, Pak, tigo. Ah, tu dah tingga rumah ambo ciek lai, Pak. Iya. Ah, sudah tu rumah ambo ko, tanpa sepengetahuan ambo, rumah ambo diuni e ko, Pak, ah. Eh, jan mangecek lah, piti babayia tu, ya. Ka sia pai? Ka sia pai? Ka sia pai? Ka sia pai? Diam, diam, diam. Tapi ka ma lapor ka batangka. Lapor, Pak. Kalau ka batangka, ndak batinju nah lah. Jadi yang ka dilaporkan apo? Rumah, Pak. Rumah oto. Umah, Pak. Umah. Iyo. Baa caritonyo? Awak, pitih umah tu lah bayia tu, tibo-tibo je nyo masuak dalam rumah tu, manga namo, eh? Umah. Mang jo bali umah ko, Pak, ah? Eh, awak bali, Pak. Sia bali? Ado nan gadang-gadang tu, wak transfer pitih ka sinan, umah tu wak babali. 300. 300, ah, iyo kan? Iyo, tigo kali. Oh, 200, ya. Berarti ka siko ka malapor masalah umah. Iyo, tapi nan rumah itu ndak awak jua doh, Pak. Ndak ado awak jua. Tapi kan awak bali. Aduh. Apo lai? Tunggu. Yo, ka sia babali? Pitih, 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 Mak. Alah, awak agiah, awak transfer. Mangecek je lai. Tu ado nan gadang badan tu. Yang kaki agak anu tu, iyo, developer. Sia tu? Telepon, telepon nyo, telepon nyo. Sia? Itu je nomor lo. Babuek-buek an se. Kok asli ko? Aslinyo bali? Iyo, Pak, awak bali ka inyo, Pak. Ah, cubo, cubo siko nyo, cubo siko. Ade. 300, tigo kali ansua bayia mah. Ma ado. Kredit lo. Iyo. Oh. Halo. Apak developer. Ah, kamari lah. Di kantua polisi. Iyo, tolong dalihan. Alah, wak tunggu kini. Ah, alah, awak telepon, Pak, sabanta lai tibo kamari, Pak. Lai ndak talamo kan? Indak. Lai tibonyo? Inyo dakek siko lo nyo, Pak. Kalau bisa awak bao mah, Pak, awak bao tu awak salapan. Memang oto, Mak, oto tu lah, Mak. Kini ko masalah rumah. Ah, ini nono ini senser ko lah, Pak. Iyo, tapi ambo dek inyo berangan naiak oto, eh. Ah, tantu iyo, oto ambo lo ambo kecek. Alah, kini oto, oto kan ado nampak oto, oto, oto. Nan jaleh rumah ko salasaian, awak ngecek jo lai. Ade lah. Rumah awak bayia. Tangka jo lai. Inyo masan, Pak. Tangka jo. Agiah aja, Pak. Agiah aja, Pak. Inyo umur masalah. Iyo, Pak. Ah, dah, tunggu, tunggu. Eh, lagu gaek. Bai minum cek dulu lah, sambil menunggu lah. Ah, bai minum. Ciek batigo, Pak. Bagi, bagi. Sia lu. Eh, di Amerika dak ado ko doh. Ko Indonesia punyo. Pak, Pak. Iko lagu lagi dah, Pak. Lagu gua macam kan. Iko aia ambo dah jadi dapat, inyo lah maambiak. Halo, di ma, Pak? Awak lah tibo, di ma, Pak? Di siko di dalam, ko. Aku masuak ka dalam. Iyo, Pak. Assalamualaikum. Pak Bos. Salam. Sehat, Bos? Bilo tibo, Bos? Alah, Bos tibo nan ngecek doh. Oto nan ampek lapan buah tu banyak. Manga bisa dibawa ka siko, itu masalah, eh. Ah, oto tu salapan. Tunggu, tunggu, tunggu. Manga bisa dibawa? Tunggu, tunggu, tunggu. Ini apa? Iya, Pak. Awak sia? Iko yang konsultan tu, Pak. Iko yang konsultan? Iya. Serius? Baa kok model iko penampilannyo? Ko, tolong jalehan ka sia namonyo ko? Ka urang Amerika ko, ah. Baa mangko usah tu. Iyo, jalehan ka urang Amerika ko. Dulu ganteng ko, kini lah buruak ko nyo. Masalah tu tolong jalehan. Masalah umah, umah nan bajua. Umah, ngecek lah dari tadi. Itu masalah, tapi jalehan tu, ah. Jadi, Bos, apak ko lah bali rumah yang ado angkek tu Bos suruah jua mah. Ha. Yang 300 juta tu, apak ko ambiak. Nan ambo suruah jua indak rumah itu doh, rumah sabalah. Rumah itu ambo suruah jua. Eh, kok ka model iko malapor, sakik utak. Untuang lai ciek ko malapor. Umah malapornyo ka siko. Jadi siko tampek kecelakaan. Eh.